Governu liuhusi Ministériu Koordenadór ba Asuntu Ekonómiku fasilita workshop kona-ba mekanizmu Tribunál Permanente Arbitrajen ba disputa sira komérsiu no investimentu internasionál nian. Ministériu Koordenadór Asuntu Ekonómiku servisu hamutuk ho Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun hodi organiza workshop ne'e iha Sentru Konvensaun Dili, kuarta-feira loron 14 fulan Maiu tinan ne'e. Dala barak mosu disputa malu, liuliu iha komérsiu investimentu entre setór privadu no negosiante sira, tanba la entende malu, ikus mai sira lori malu ba tribunál. Tanba ne'e governu organiza workshop ida-ne'e ho objetivu atu fasilita ka fó oportunidade ba sira hodi entende di'ak liután oinsá mak buka dalan dame nian hodi rezolve sira-nia problema molok lori ba tribunál. Konferénsia ida-ne'e organiza husi ha'u rasik, husi ha'u-nia ministériu, liuliu husi MECAE, hamutuk ho Primeiru-Ministru ninia gabinete, ho Ministru Justisa i Ministru Negósiu Estranjeiru. Objetivu ida-ne'e, ne'e hanesan pela primeira vez ka ita hahú, ka ita komesa ho semináriu ida sobre Tribunál Permanente ba Arbitrajen, ho tema ida PCA em Timor-Leste. Saida maka objetivu ne'e saida, ne'e hanesan ita dehan katak dala ruma iha sengketa ruma, liuliu ba iha komérsiu, investimentu entre setór privadu sira, negosiante sira, atu rai-laran ka rai-liur, sira kuandu iha sengketa ruma la entende malu, baibain ita dehan lori de'it ba ona tribunál, lori ba tribunál. Agora, ho ida-ne'e, ita fó mós oportunidade ba sira dehan katak buka lai uluk dalan dame. Sira-nia papél, ohin loron halo workshop mak ba ida-ne'e. Ita mós komu tama tiha ona ba iha membru, ba iha Tribunál Permanente nian iha internasionál ne'e. Ita sai membru, ohin ha'u hatete dehan 132 ida. Ne'e hanesan mós WTO, lae. Ne'ebé governu hanesan MECAE sente importante tebetebes atu fasilita sira ba buka meius ida-ne'e. Mas antes atu implementa, di'ak liu halo lai workshop ba sosializa ba sira ne'ebé mak kaer iha área justisa nian. Portantu, daudaun ne'e Timor-Leste sai ona membru ida 132 ba Tribunál Permanente iha internasionál, no ida-ne'e importante tebes fasilita governu hodi buka meius sira. Enkuantu partisipa iha workshop ne'e, peritu internasionál na'in-rua ne'ebé mai husi Amérika no Brazíl, hodi fahe esperiénsia kona-ba asuntu ne'e, iha mós koordenadora Grupu Traballu Reforma Setór Justisa, Lúcia Lobato, prezidente CCITL, setór privadu, komérsiu investimentu, advogadu, juíza, defensór públiku, inklui partisipante sira seluk. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.